construcciones sin caso no son rectas, tienen un grado de inclinación. Vamos a ver, un grado de inclinación de 3 hasta 13 grados de inclinación. Perdón, mira, no es plomo, es recto, ¿no? Inclinación, igualito de acá, inclinado. Si lo pongo recto es acá. Acá igual. Tienen un grado de inclinación. ¿Y por qué construyen así? Porque los incas también tenían conocimiento de temblores, terremotos. Los incas prefirieron construir acá, ahí. Mueves adelante igual. Pero ahora, ¿cómo son las construcciones ahora? Totalmente vertical.